Baengh orn yietc zungv Iu-Mienh mienh muoz yiem go yiem fatv. Ih hnoi se 9 hlaax saeng-4, 2020. Ih hnoi se kuv hnyangx-daauh, kuv haau sou, kuv leiz-baaix, kuv hnoi, kuv ziangh hoc. Nyei mbuox se heuc Njoux Liouh yiem naaiv Iu-Mienh American National Coalition, Aav-Maanc gorn zaangc naaiv, tov daaih faan deix hungh jaa nyei waac faan taux COVID-19. Lengc jeiv nyei kuv pong youv yiem wuov qiex Redding daaih tengx jienv yie faan waac bun mbuo mienh muoz muangx. Ninh se yiem jiex Redding tengx duqv mbuo Iu-Mienh camv nyei, tengx ninh yaac benx wuov, benx jiex nanv gorn sou nyei mienh, dengv bieiv nyei mienh. Yiem naaiv mingh yie tov nyei pong youv gorngv i joux jiez gorn nyei waac bun mbuo mienh muoz muangx. Laengz zingh oc, Njoux aac, laengz zingh camv. Wangc siangx yiem longx, zuangx mienh muoz yiem go yiem fatv, hnamv daaih mbuo dauh dauh yaac yiem longx nyei, wangc siangx nyei. Nyei mbuox se Zeix naaiv Dangc Yungh Naamh, yie yiem Redding Mungv, Shasta Guenx, California Saengv. Yie yaac mv maaih haaix nyungc cong-mengh nyei mienh, yaac mv maaih haaix nyungc gong-mengh nyei mienh. Mv baac Njoux nyei pong youv doic mv mangc faix yie. Ninh heuc yie daaih caux jienv ninh tengx faan deix naaiv domh zuangx, zuangx weic hungh jaa nyei waac daaih bun zuangx mienh muoz muangx. Yie mbuo aav dangh faan daaih gorngv daaih mv zuqc ni, haaix joux gorngv daaih mv tongx dapc, tov meih mbuo mienh muoz yietc zungv guangc nqoi yie mbuo i dauh nyei zuiz. Laengz zingh camv. Jiex mingh tov gorngv taux COVID-19 nyei waac bun mbuo mienh muoz muangx. Se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh mienh muoz mv baac maaih camv dauh nyei maiv wuonc qiex mingh nyiex zuqc COVID-19 daaih. Yietc liuz aengx maaih deix nyiex zuqc daaih nzuonx seix mi'aqv. Naaiv hungh jaa nyei waac ninh mbuo gorngv taux ih zanc ninh mbuo hiuv duqv COVID-19 naaic hiuv duqv taux haaix daaih. Ninh mbuo aengx gorngv deix bun mbuo mangc gaax haaix nor haih tengx duqv mbuo, daav za'eix bun mbuo tengx haih simv duqv nqenx duqv naaiv COVID-19 norm wuon baengc. Yie mbuo faan nyei waac se dorh naaiv buo norm gorn zaangc nyei waac daaih gorngv. Da'yietv, Sacramento Unified School District Hour Zero. Da'nyeic, California Saengv, California Department of Public Health, caux Meiv Guoqv nyei gorn zaangc Center for Disease Control and Prevention. Da'naaiv dorh mv deix buo norm gorn nyei waac daaih gorngv bun mbuo mienh muoz muangx. Jiex mingh, hungh jaa gorn gorngv dongh ih hnoi 9 hlaax saeng-4, 2020 hnoi naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung baeqc fingx maiv wuonc qiex mingh nyiex zuqc COVID-19 daaih, maaih duqv 687,403 dauh. Nzuonx seix nyei mienh maaih 185,092 dauh. Liuz mv jiex aengx naaiv siec hnoi lungh ndiev naaiv aengx jaa duqv 288,357 dauh mingh nyiex zuqc COVID-19. Yiem naaiv mingh yie tov gorngv deix dongh naaiv yietc norm saengv maaih mbuo Iu-Mienh yiem nyei saengv, youc maaih mbu'ziex dauh baeqc fingx zuqc naaiv COVID-19. Se gorngv taux California nyei saengv maaih 712,052 dauh mingh nyiex zuqc COVID-19. Maiv wuonc qiex nzuonx seix nyei mienh maaih 13,163 dauh. Oregon saengv maaih 27,000 dauh, 27,075 dauh. Nzuonx seix nyei mienh maaih 468. Washington saengv 75,377 dauh, nzuonx seix nyei mienh 1,935 dauh. Wisconsin saengv maaih 82,182 dauh, nzuonx seix nyei mienh 1,150 dauh. Aengx liuz aengx gorngv jaa muonc naaiv dorh California saengv nyei yietc norm county nyei daaih gorngv. Hiuv duqv mbuo mienh yiem nyei county nor gorngv hnangv, yaac mv maaih mbuo mienh yiem nor yaac mv gorngv oc. Ih zanc naaiv se yietc zungv baeqc fingx oc, mv zeiz mbuo mienh ganh. Yiem Alameda County maaih 16,733 dauh mingh nyei zuqc COVID-19. Maiv wuonc qiex nzuonx seix nyei mienh maaih 234 dauh. Butte County maaih 1,664 dauh, nzuonx seix nyei mienh gauh zoqc 20 dauh. Contra Costa County maaih 12,662 dauh, nzuonx seix nyei mienh 169 dauh. Fresno County maaih 23,414 dauh, nzuonx seix nyei mienh 226 dauh. Merced County maaih 4,653 dauh, maiv wuonc qiex nzuonx seix nyei mienh maaih 106 dauh. Sacramento County maaih 16,337 dauh, nzuonx seix nyei mienh 246 dauh. Solano County maaih 5,206 dauh, nzuonx seix nyei mienh 46 dauh. Stanislaus County 13,483 dauh, maiv wuonc qiex nzuonx seix nyei mienh 232 dauh. Shasta County maaih 531 dauh, nzuonx seix nyei mienh gauh zoqc 20 dauh. Tulare County maaih 13,431 dauh, nzuonx seix nyei mienh 216 dauh. Yietc daaih Yolo County maaih 2,239 dauh, maiv wuonc qiex nzuonx seix nyei mienh maaih 47 dauh. Laengz zingh oc, Joe aac. Laengz zingh meih duqv wuov porv mengh baeqc naaiv yiem California saengv naaiv youc yietc norm yietc norm nquenh yaac maaih mbu'ziex dauh. Gorngv maiv wuonc qiex oc, buangh zuqc nyiex zuqc mv deix wuonh baengc youc maaih jiex siouc maaih mbu'ziex dauh. Oix tov mbuo, mbuo mienh muoz, naaic gaax meih mbuo mienh muoz, are you at risk? Meih haiz gamh nziex haih nyiex zuqc naaiv deix wuonh baengc nyei fai? Haaix dauh yaac se haih nyiex zuqc naaiv COVID-19 nyei oc. Maaih deix zuqc daaih se gauh heng deix, maaih deix zuqc daaih se gauh hniev deix. Mbuo nzengc-nzengc mienh, Janx yaac se zeiz zuqc daaih gauh hniev deix nor, nzengc-nzengc wuov mienh gox mienh, mienh gox mienh naaiv zuqc daaih gauh hniev deix. Aengx caux wuov mbuo mienh muoz ninh mbuo se maaih lengc jeiv baengc orqc, nyiex jienv yiem jienv ninh mbuo buonv-sin. Hnangv gorngv beiv taux ninh mbuo maaih nyiex taux wuov piom nyei baengc, maaih tauv qiex kuonx nyei baengc, aengx caux mba'nziu nyei baengc nor, zoux daaih bun gauh siem deix ninh mbuo, gauh hniev deix bun ninh mbuo. Hnangv gorngv mbuo mienh muoz, mbuo hiuv duqv gauh muonc deix nor, mbuo zuqc mingh mangc wuov CDC, wuov Center for Disease Control and Prevention nyei website oc. Aengx jiex daaih mangc gaax, naaiv mbuo hnangv haaix nor haih nyiex mv deix wuonh baengc? How does it spread? Ih zanc nyei ziangh hoc naaiv se zuangx weic ndie-sai, ninh mbuo se lorz mv gaengh duqv ndie gorngv haih jaiv naaiv COVID-19 oc. Mbuo ganh oix zuqc simv pien, mbuo ganh oix zuqc hiuv, mbuo ganh zuqc guai deix, zoux guai deix, mbuo ganh zuqc simv pien hnangv. Naaiv maaih dauh baav mienh, ninh mbuo nyiex jienv mv deix siang-wuonh baengc mv baac ninh mbuo nyei buonv-sin naaic henv, ganh diev duqv deix. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih nyiex mv deix wuonh baengc yaac maaih nyei. Haih nyiex mv deix wuonh baengc naaiv se gorngv hnangv gorngv doix zuqc mbuo yiem nitv fatv mienh ni, juqv fitv yaac haih jiex nyei. Hnangv gorngv mienh nyiex jienv naaiv deix wuonh baengc naaiv, ninh mbuo hnopv, ninh mbuo ciuv, fai ninh mbuo gorngv waac, wuom-nzuih naaic haih mbiapv zuqc mbuo nor, haih jiex zuqc mbuo nyei oc. Mbuo yiem nitv fatv ninh mbuo nor, ninh mbuo haih jiex mbuo nyei. Yie tov aengx borqv deix yiem norm nyei waac. Mbuo gorngv haih jiex nor se weic zuqc wuov, mbuo gorngv wuom-nzuih daaih mbiapv zuqc mbuo buoz-zaux liuz mbuo mv nzaaux, mbuo mv hiuv duqv. Mbuo muoqv liuz mbuo mingh muoqv m'zing, muoqv nza'baengx, muoqv mba'zorng, ninh haih yangh naaic bieqc, haih jiex mbuo. Laengz zingh camv yie norm aac. Ok, zuqc nyei oc, Joe aac, maiv gorngv zuqc aqv haic. Meih aengx gorngv jienv mingh. Aengx borqv jienv mingh lorqc, aengx gorngv jienv mingh. Hnangv haaix nor haih tengx duqv yie ganh, aengx haih caux tengx duqv dieh dauh? Maaih biaa nyungc jauv oc. Maaih biaa nyungc jauv naaiv haih tengx duqv mbuo ganh aengx caux dieh dauh. Mbuo lomh nzoih hnangv naaiv tengx mbuo ganh aengx caux dieh dauh. Da'yietv mbuo zuqc nzaaux mbuo nyei buoz maac deix. Nzaaux buoz se 20 second oc. Hnangv gorngv jangx gorngv nor, wuonh jorm longc jienv สิบ fai mbuo mienh waac, mv maaih mienh waac janx waac สิบ, mbuo longc jienv naaic nzaaux 20 second oc. Hnangv mbuo mv maaih wuom ni nor, mbuo longc wuov nzaaux buoz nyei ndie, janx waac gorngv heuc hand sanitizer wuov, longc naaic nzaaux mbuo nyei buoz. Hnangv gorngv mbuo maiv gaengh nzaaux mbuo nyei buoz nor, mbuo zuqc simv cuotv maiv duqv muoqv zuqc mbuo nyei zing, maiv duqv muoqv zuqc mbuo nyei mbu'zorng, caux maiv duqv muoqv zuqc mbuo nyei za'baeng oc. Mbuo oix zuqc simv cuotv gorngv maiv duqv mingh wuov yiem nitv fatv mienh, maiv duqv mingh zorpc mienh. Oix zuqc jangx jienv, maaih deix mienh naaic ninh mbuo nyiex jienv deix wuonh baengc mv baac ninh mbuo ganh mv hiuv duqv ninh mbuo nyiex jienv yaac maaih nyei. Weic laaix zuqc ninh mbuo buonv-sin henv, ninh mbuo buonv-sin diev duqv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh maaih jienv deix wuonh baengc. Maiv duqv mingh caux wuov mienh camv nziaauc. Mbuo zuqc leih go nziaauc doic, pong youv doic, mienh muoz doic, oix zuqc leih go wuov 6 feet oc. 6 feet naaic se beiv mbuo mienh i zamh oc, ih norm daaih i zamh nyei dorngx. I dauh laaix i zamh lorqc, ndongc haaix yaac. Mbuo zuqc longc ndie buang jienv mbuo nyei nzuih oc. Ndie naaic se mbuo mienh waac gorngv ba'nyaaic wuov, dorh ba'nyaaic daaih buang jienv mbuo nyei nzuih, buang jienv mbuo nyei nzuih-baengx caux mbuo nyei mbu'zorng. Buang jienv nzuih se haih tengx duqv gorngv mbuo mv haih jiex dieh dauh. Se gorngv hnangv gorngv mbuo maaih zuqc mv deix wuon-baengx orqc, mbuo buang jienv nzuih nor, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac fai nitv fatv ninh mbuo nor, mbuo yaac mv haih jiex ninh mbuo. Fu'jueiv 2 hnyangx ga'ndiev maengx, aengx caux mienh gox mienh. Hnangv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih tauv qiex kuonx nyei baengc nor, mbuo zuqc simv cuotv, maiv duqv dorh deix pa'nyaaic fai daaih douh ninh mbuo nzuih oc. Laengz zingh yie naamh mv nzunc nor, yie taux yie gorngv orqc, ndau wuov da'feix diuc jaa gorngv nyei nor, mbuo oix zuqc, mbuo hopv mbuo ciuv oix zuqc buang jienv nza'baengx. Buang jienv nor mbuo haih nqenx duqv mienh, mv haih zuqc mienh doix zuqc mbuo maaih COVID-19 naaiv. Hnangv mbuo mingh ndau laangz zaangc mbuo yaac zuqc hnangv nor, mbuo hopv mbuo ciuv mbuo buang jienv nza'baengx. Hnangv gorngv mbuo mv maaih ga'naaiv buang nza'baengx nor, mbuo longc wuov ndau wuov, ninh mbuo sortv mbu'zorng wuov zeiv-mau wuov daaih buang jienv ciuv, buang jienv hopv. Aengx mbuo gorngv heuc mbuo hopv liuz nor, zuqc gan mingh siepv sic nyei mingh nzaaux buoz, longc สบู่ nzaaux 20 second, ndongc haaix zuqc 20 second. Se gorngv daaih mv maaih naaic liuz nor, mbuo mingh longc janx nyei hand sanitizer wuov, 60% alcohol maaih wuov, 60% wuov diuv wuov, hnangv nor haih duqv wuov mbuo. Hungh jaa gorngv doix zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc ciuv nor, mbuo zorqv naaiv ba'se cuotv mbu'ndongx qangx naaiv mbuo mingh ciuv duqv nyei hnangv ih zanc zoux nor naaiv orqc. Ciuv liuz mbuo zuqc mingh nzaaux buoz siepv sic nyei. Dongh mv deix naaiv se hnamv daaih mbuo mienh muoz haaix dauh yaac mingh ndau laangz zaangc duqv buatc nyei. Ninh mbuo se naetv jienv wuov, bun mbuo hiuv duqv gorngv o, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo mingh laangz zaangc mbuo zuqc faix fim nyei, nzaaux buoz, mbuo ciuv mbuo hopv longc ga'naaiv buang jienv buoz-zorng lo haaix. Nzunc naaiv yie heuc nyei bung youv Yunh Namh gorngv ih joux bun mbuo mienh muoz muangx. O, laengz zingh Joe aac, laengz zingh camv oc. Hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo ganh, aengx tengx duqv dieh dauh, mv haih nyiex zuqc mv deix wuon-baengc naaiv maaih camv nyungc jauv nyei se, mv nzunc naaiv se gorngv taux Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx longc nyei ga'naaiv, mbuo muoqv taux nyei ga'naaiv, fai mbuo huo taux nyei ga'naaiv. Hnangv gorngv beiv taux mbuo longc wuov computer orqc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo muoqv wuov keyboard, mbuo zuqc zorqv nzengc, fioux nzengc mbuo nyei keyboard. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zuqc bieqc gaengh cuotv gaengh koi gaengh, mbuo zuqc sortv nzengc, nzaaux nzengc wuov mbuo nyei gaengh nyoi wuov. Hnangv beiv taux mbuo nyei caengh dangx, caengh dangx nyei dorngx, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zuqc faaux faaux njiec njiec, yiem lamz dorngx naaic mbuo faaux faaux njiec njiec, mbuo haaix zanc muoqv taux nyei dorngx, mbuo haaix zanc yaac zuqc fioux sung nyei, fioux nzengc nyei oc. Mbuo se oix zuqc hiuv duqv gorngv, oix zuqc longc wuom fai ni, longc shampoo fai ni, longc haaix nyungc se zeiz, da'faanh haih nzaaux duqv nzengc, sortv duqv nzengc nyei ga'naaiv naaic mbuo zuqc dorh daaih tengx mbuo ganh sortv nzengc mbuo nyei keyboard fai ni, mbuo nyei caengh yienv nyei dorngx, aengx caux naaiv mbuo nyei dang wuov oc, mbuo bungx zieqc bungx daic wuov, light switch wuov. Nor, mbuo daaih ndorm zinh nziouv hmuangx zanc-zanc muoqv jienv nyei ga'naaiv naaic mbuo oix zuqc fioux nzengc nyei. Haaix zanc yaac jangx waac gorngv sanitize, mbuo haaix zanc yaac zoux daaih bun ninh wuov nzengc nyei oc. Mbuo zuqc faix fim naaiv deix baengc. Mbuo zuqc samx longx nyei, mienh muoz aac, mbuo zuqc faix fim nyei oc. Hnangv gorngv mbuo haiz maaih hopv nyei baengc ni, mbuo haiz maaih sin jorm nyei baengc, mbuo haiz maaih duqv wuov mbuo nyei buoz-zaux mun, sin mun, sin mbai, juangv, jangx mbiaatc. Mbuo hopv haaix nyungc haiz maiv cuotv. Aengx caux mbuo seix, mbuo zuqc baengc naaic mbuo seix mbuo nyanc ga'naaiv naaic haiz mv maaih mueiz, mv maaih haaix nyungc. Nor mbuo zuqc faix-faix fim-fim nyei. Naaiv se dongh naaiv deix naaiv wuonh baengc naaiv se haih benx zuqc gorngv COVID-19 nyei baengc dongh mbuo maaih janx waac gorngv mv deix symptom. Mbuo mienh waac se gorngv mbuo haiz buangh zuqc hopv, sin jorm, buoz-zaux mau, sin mbai, sin mun, jangx mbiaatc ni, tauv jiex kuonx, ziex nyungc nyei, mbuo haiz seix mueiz, mbuo nyei nzuih naaic seix mv cuotv haaix nyungc mueiz. Naaiv nziex haih benx zuqc mbuo zuqc faix-faix fim-fim nyei, mbuo zuqc samx longx oc, mienh muoz aac. Aengx hungh jaa, yie aengx jaa joux yie norm aac. Hungh jaa gorngv mbuo mingh nyie zuqc nyungc COVID-19 daaih nor, i hnoi mingh lorz 14 hnoi naaic, mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv aqv. Nzengc-nzengc nor, i hnoi mingh lorz 14 hnoi. Mv baac jangx jienv oc, mienh muoz, ndau wuov hungh jaa yaac aengx jaa jienv waac gorngv maaih deix ninh mbuo zuqc daaih mv baac mv maaih deix baengc, ninh mbuo yaac ganh zungv hiuv ninh mbuo maaih yaac maaih nyei. Laengz zingh yie naaiv maah. Njoux aac, maaih gorngv zuqc haaix loh. Yiem naaiv mingh yie gorngv deix hungh jaa gorngv heuc mbuo doix zuqc mbuo maaih deix jang mbuo gorngv deix baengc wuov, mbuo hnamv daaih mbuo nzauh heix mbuo haih maaih fai nor, mbuo zuqc mbuox Janx, mbuo dorh mingh ninh mbuo zorc ndie nyei wuov, gorn wuov zorc liuz mv baac dongh mv deix baengc naaiv tauv qiex, la'kuotv ziec tauv qiex mv daaih. Ndau wuov, nqorngv ndonc nqorngv hnamv mv tong, caux wuov ndau wuov nza'baengx omx hmien omx, caux mbuo la'kuotv ziec tauv qiex mv daaih, la'kuotv mun, aengx caux naaiv mbuo bueix jienv, ndau wuov, mv haih, bueix jienv ndo haic mv haih jiez sin. Deix ih zanc nor hungh jaa gorngv da'faanh mbuo buatc deix maaih camv nyungc deix baengc nor, baav mbuo haih maaih. Gorngv mbuo hnamv daaih mbuo nzauh heix mbuo haih maaih nor, mbuo oix mingh buangh ninh mbuo zorc baengc nyei dorngx, mingh buangh ninh mbuo sai nyei mienh nor, mbuo zuqc mborqv dingc waac, mborqv phone call mingh mbuox ninh mbuo, mbuo haiz ndau wuov jangx zuqc mbuo haih maaih mv bei, bun ninh mbuo hiuv ndaangc liuz zuov mbuo taux wuov nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo hnangv nor oix zuqc mbenc daaih bun mbuo, doix zuqc mbuo maiv wuonx qiex maaih daaih mbenc daaih mbuo mingh taux mv zuqc mv haih bun jiex da'nyeic dauh. Ndau wuov hnangv nor nor ninh mbuo hiuv duqv. Se gorngv mbuo mingh taux naaic mbuox liuz ninh mbuo nor, ninh mbuo mbenc daaih mbuo yaac mv haih jiex ninh mbuo, dieh dauh dieh dauh mv haih jiex mbuo. Ih zanc naaiv yie mbuo faan daaih nyei waac naaiv nzengc-nzengc dorh naaiv hungh jaa nyei gorn zaangc nyei waac daaih gorngv, doix zuqc mbuo mienh muoz qiemx zuqc oix mangc oix dimv, dimv muonc deix yie mbuo gorngv nyei waac nor, yaac mingh naaiv, mangc naaiv ninh mbuo gorngv camv diuc nyei mbuo mingh hoqc. Naaiv se CDC, Center for Disease Control and Prevention naaiv, ninh mbuo nyei computer nyei gorn zaangc naaiv https colon backslash www.cdc.gov. Aeqv, doix zuqc mbuo tov mingh caux ninh mbuo gorngv nor, mbuo tov naaiv 1800-232-9348, 1-800-232-6348, 0800-232-6348. Việt Nam meih gorngv dangh joux gaax. O, yaac gorngv hnangv. Laengz zingh maah, Joe aac. Mienh muoz aac, oix tov mbuox mbuo, mbuo ganh zuqc faix fim, mbuo ganh oix zuqc simv, mbuo ganh zuqc zaah, mbuo ganh zuqc dimv. Mbuo oix zuqc mv duqv mingh muangx wuov jaa-fienx. Mbuo se oix zuqc mingh muangx wuov zuangx weic ndie-sai gorngv nyei waac. Beiv taux hnangv gorngv taux naaiv CDC naaiv, CDC naaiv se Center for Disease Control Prevention. Domh naaiv norm domh zuangx weic gorn naaiv, Meiv Guoqv domh zuangx weic gorn naaiv se bun yie nor, ninh mbuo nyei douc daaih nyei waac fai ni nor gauh zien deix, gauh zuqc deix. Naaic yie ganh lengc jeiv hnamv daaih. Mbuo mienh muoz maaih deix dongh wuov la'guaih muangx zuqc wuov jaa-waac nor, haih zoux hoic zuqc mbuo ganh nyei, mv baac nor mbuo oix zuqc faix fim nyei oc. Mienh muoz oix tov mbuox mbuo dongh wuov mbuo ganh oix zuqc dongh wuov zaah, mbuo ganh oix zuqc dimv. Maaih haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo zuqc naaic doic, naaic jienv mingh, liuz cingx daaih haih tengx duqv mbuo ganh. Lengc jeiv nyei mbuox meih mbuo, mbuo ganh zuqc faix fim nyei. Doix zuqc maaih haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv hiuv nor, mbuo zuqc mingh mangc wuov Center for Disease Control Prevention wuov norm website oc. Laengz zingh camv. Jiex mingh, yie mbuo tov zuiz yietc zungv mienh muoz gorngv waac daaih yaac lauh nyei, longc zuqc mbuo nyei jiem ziangh hoc, nyaanh ziangh hoc camv nyei. Ih hnoi tov laengz zingh mbuo daaih muangx yie mbuo gorngv, yie mbuo faan hungh jaa nyei waac bun mbuo mienh muoz muangx. Hnangv jangx wuov, Yietc Naamh Yietc gorngv wuov nor, mbuo tengx jienv yie mbuo mangc, yie mbuo gorngv daaih mv benx longc, mbuo yaac tov guangc nqoi, gorngv longc duqv zuqc yaac dorh mingh longc. Gorngv daaih mv nzueic, mbuo tengx jienv yie mbuo goiv, tengx jienv yie mbuo zorc. Laengz zingh camv mbuo nyei ziangh hoc daaih muangx yie mbuo gorngv oc. Ndau wuov se baengh orn nyei yietc zungv Yietc Naamh. Laengz zingh oc. Yietc zungv zuangx mienh muoz yiem go yiem fatv, ziqc zuiz zuqc mbuo yietc zungv zuangx cien oc. Yie caux nyei 朋友 doic njoux naaiv, yie mbuo yaac coqv hoqc gorngv mienh waac hnangv. Yie mbuo se fu'jueiv mienh. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung hlo daaih fu'jueiv, mienh waac gorngv daaih maiv zien, yaac maiv zuqc. Haaix joux yie mbuo gorngv daaih maiv tongx dapc, gorngv daaih faan daaih maiv zuqc ni, tov mbuo mienh muoz ganh tengx zorc, tengx goiv oc. Laengz zingh camv oc. Dor-ziec zuangx mienh muoz gorngv guangc jienv ziangh hoc daaih muangx yie caux yie mv dauh gorx naaiv njoux naaiv, yie mbuo i dauh la'guaih faan hungh jaa waac nor, mv baac faan daaih yaac maiv zuqc, mbuo ganh tengx goiv tengx zorc oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh Yietc Naamh aac, laengz zingh meih daaih tengx jienv yie faan deix waac, gorngv kuv waac bun mbuo mienh muoz muangx. Laengz zingh camv oc. Yietc zungv mienh muoz baengh orn nyei oc. Laengz zingh oc, njoux aac, mv baac nyei oc. Laengz zingh. Bye. Bye. I think